Wah, gelap juga. Selamat datang. Welcome. Mobil Legend. Ini situasi malam karena besok kita udah pulang siang-siang. Ini buat bikin syuting film India bagus nih Bang Ojal nih. हो तुम जो कह दो तो चांद तारों को तोड़ लाऊंगा मैं. Bisa gue pastikan apapun yang gue lakukan sekarang itu adalah cara terakhir gue untuk menghibur diri. Being lights. Dia diletak di depan tenda ya. Ini biar kenapa ini Pak? Ini untuk ada pengunjung kalau ada emergensi, ada taruhlah keluarga ade cari ade. Nanti saya tinggal ngecek nomor tendanya, nggak usah, jadi tidak mengganggu tenda yang lain. Oke. Oh, Oh, Muhammad Ridwan. Sip. Oke nih Bang Dian, kita dirikan tenda nih malam. Oke. Oke Bang Dian. Makasih ya AA sampai Udin. beristirahat. Oke, akan Selamat sia-siakan harimu Iya. tanpa istirahat. siap Kang Siap, Pak. Udin. Siap. Kita nikmati malam ini dengan secangkir kopi dan sebatang rokok. Kita diantarkan camping sama Bapak Pablo karena takut nyasar kita. Sama. Hah? Ini mau nyari kutir nih Pak. Tahu kutir gak? Kuta air nih, kalau malam-malam saya nyarinya begini Pak. Kayak orang camping. Cawan minyak. Nggak apa-apa. Dari sana. Jalanannya udah rapih. Oi. Wah, kita gelap-gelapan. Ini gubuk. Wah, kalau malam nggak kelihatan, mungkin pagi kita bisa senter nanti. Oh, wah gelap juga. Selamat datang. Welcome. Mobil Legend. Ini situasi malam karena besok kita udah pulang siang-siang. Jadi kita videoin malam di sini. Tuh. Suasananya asik banget, jangkrik-jangkriknya nih. Ini toilet. Oh, ini toilet wanita ya, Kang? Beda ya? Oh, ada bacanya tuh. Terbesok kita keliling-keliling. Terbesok kita center-center lagi. Camp. Oh, ini camp family nih Bang Goji ya. Ayo duluan depan. Enggak, ini masih. Oh. Ayo. Nih malam-malam kita ngopi bray. Temeni sama kopi kesukaan saya. Indo Cafe. Yuk, ngapain lo? Oh, nyentar aja. Lagi masang tenda Abang Gojal pukul 22.30. Ini kita kemungkinan pengen ke Curug Goong. Setelah dari Curug Goong kita kalau ada waktu kita ke curug-curug lainnya. Nih kita bersama Bang Dian nih, baru pertama kali ke Curug. Gimana Bang Dian? Ini biasa giduan nih kalau ke tempat dingin nih. Iya, Bang Bian. Ini Bang Bian baru pertama kali Bang Bian ya? Iya, kita baru baru pertama pertama kali. kali bersama Bang Rio. Curug kapan Bang Bian? Curug Neuci Putri Sama siapa aja Bang Bian? sama Bang Rio, Bang Gojal, Bang Wawan. Bang Rio mana? Bang Rio itu, Bang Wawan siapa? Bang Wan mana? Bang Wawan ini nih, Bang Ridwan. Oh, Bang Ya, Ridwan. Bang Ridwan. Bang mantap. Ridwan, Ini biasa MPR. giduan nih. Ya gua keduan dia. Nggak di giduan nih. Dingin-dingin. Insya Allah semudah balik dari sini. Iya. Ya. Amin. Amin. Kemungkinan kita langsung berangkat. Kelar beresin tenda Bang Rio. Bang Rio lagi sibuk. Posisi di sini hari Rabu. Sepi banget nih Bang Ojal. Asli yang kita udah tadi survei. Lokasi di sini sepi, sangat asri untuk
menikmati atau tafakur alam lebih bagus di sini. Solo camping juga rekomendasi banget sih buat tenangin diri karena lokasinya sudah diperbaikin, toilet, musola, atau casan juga tadi ada. Yuk, Kemon. Kita ke Curug Goong. Curug Goong di kayu-kayu, Bang. Di sono no, kayu-kayu no. Curug yang itu aja yang tempat kita mandi aja langsung. Ya, tadi gue bilangin Curug Goong. Kurang lebih dari camp ke Curug Goong, kalau kita ke campnya di family kurang lebih 5 menit langsung ke Curug Goong tuh, belok kiri tuh langsung ke situ Bang Ojal. Tuh Curug Goong patokannya bambu-bambu Bang Ojal, tinggal turun ke bawah. Ayo di depan semua dong. Depan Kayak dong. mana anak-anak. Menjatuh lagi. Yuk, depan yuk. Yuk. Kalau ke Curug Goong hati-hati ya di sini. Di mananya dulu licin Bang Ojal. Peringatan itu mana? Waspada harus beras. Dimohon untuk tidak beraktivitas di area curug dan Oh. sungai saat turun hujan. Jadi kalau misalnya turun hujan nggak boleh aktivitas di sini. Aduh. Ini adalah Curug Goong yang berada 5 menit dari campground family. Curugnya itu kotak, nggak terlalu dalam, kurang lebih semeter paling dalam. Kalau ya mau nyobain mandi di sini. Di sini sangat sepi, kita doang berempat. Nah, turunnya treknya dari sini Bang Ojal. Nah, treknya dari sini, dia turun ke bawahnya. Tuh. Dia ke bawah tuh. Nah, dia langsung ke Curug Goong. Oke. Biarin aja Bang. Dingin nggak? Gue foto yo. Mantap. Mau mandi, Bang Rio? Bang Rio mau mandi gak? Dingin ya? Hah? Mau mandi gak? Mau mandi gak? Iya, gue videoin sini. Kayaknya kurang lebih semeter dah tuh dalamnya. Jadi kita berenangnya di mana Bang Ojal? Karena kita mandi nanti di Curug Ciputri. Boy, Ciputri atas, Ciputri pendek. Itu di jembatan, bukan di curug itu. Itu apa? Lubangan. Lubangan ya? Lubangan Ciputri. Rencana soalnya airnya sangat bersih ya. Jangan lupa komen, like, dan subscribe channel Bang Ridwan MTL. Oke, jadi teman-teman, Curug Goong itu yang tadi kita sudah survei bersama teman-teman. Teman-teman kita nggak mau mandi dikarenakan di Goong itu tempatnya tertutup lah. Jadi kita memilih untuk survei curug lainnya.